Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Jugendra Nagar rail station o naitugwi manjakha 4 kg sidi kwran. Patimungo kwrwngjak khoroksa sidi baniya khlainaino arrest khlaikha College Tila outpost ni police. Chasalo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi saimankha, phasal horo huijak koktwma manjak tongmani haikheno College Tila outpost police chaitogwi naitugmungo ongkhorwi Jugendra Nagar rail station ni simi khoroksa phekmungni baniya khlainaino arrest khlaimani. Patimungo kaisa bag bisingo naitugwi manjakha 4 kg sidi kwran. Abo haikheno patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa sidi baniya khlainaino arrest khlaikha College Tila outpost ni police. গতকালকে আমাদের কাছে একটা গোপন খবর আসে এবং সেই গোপন খবরের ভিত্তিতে আমাদের কলেজ টিলা ফাঁড়ির ওসি এসআই শ্যামল দেবনাথ ওদের টিম সহ যোগেন্দ্রনগর রেল স্টেশনে একটা রেড করে। রেড করে সেখান থেকে একজন লোককে আটক করা হয় এবং আটক করে ওর কাছে তল্লাশি করে ওর কাছে একটা ব্যাগ পাওয়া যায় এবং সেই ব্যাগের ভিতরে 4 কেজি গাঁজা পাওয়া যায়। ওটার ভিত্তিতে আমরা একটা স্পেসিফিক কেস নিয়েছি এনডিপিএস অ্যাক্টে। কেসটার নাম্বার হলো 60/2026। সেই কেসের তদন্ত চলছে এবং তদন্তের মধ্যে আমরা দেখছি যে গাঁজাটা কোথা থেকে এসেছিল এবং কোথায় যাবে। এবং ওই লোকটাকে আমরা অ্যারেস্ট করে আজকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করেছি এবং ওকে কোর্টের কাছে রিমান্ডের জন্য আবেদন করা হয়েছে। ওকে রিমান্ডে আনলে আমরা এই ব্যাপারে তদন্ত আরও এগিয়ে যাবে। এনডিপিএস কেসে যা যা আছে সব কিছু মিলে এই কেসের সাথে আর কে কে জড়িত আছে সেগুলি দেখা হবে। Yang tei khaksa phaising khe NDPS Act kerongo dorbar naharwi patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkharjak tabuk police. Chasalo police remand sanwi a sidi baniya khlainaino Hangkor Dorbar nogo tisakha College Tila outpost ni police. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.